Malaysia juga ganda, Pak, ganda campuran, Pak. Malaysia, apa, iya, iya, apa, tinggi. Kalah. Kalah. Itu, dia itu bagus, tapi belum bisa juara. Iya. Final Olimpiade kalah. Sebenarnya menang dia. Emosi. Baru dia terakhir-terakhir dia su drop emas tuh. Jadi pung pukulan tuh. Dia emosi dia. Iya, emosi. Yang dapat dari kartu itu kan, iya, masih. Hah? Banyak protes tuh. Berhasil, berhasil. Pak, kami semua di lapangan. Ini mau datang, bagus-bagus su datang ini. Besok berangkat ya? Berangkat tadi tuh, Pak. Siapa? Pak Jo. Sini. Rasain. Iya, Pak. Kalau begini gimana, cadangan? Cadangan mingguan. Apa? Mingguan. Mingguan. Nanti setiap dia cadangan otomatis waktu ketemu YP. Terus ini, tidak aku? Di atas. Oh, begitu. Nanti dia cadangan nomor-nomor telepon, sama. Terus begini? Sudah. Izinkan saja, jadi apa? Ini aplikasi. Hah? Oh iya, izinkan saja. Dia mau perbaharui nanti. Oh, begitu. Waktu dia ketemu wifi, langsung dia perbaharui samua. Apa? Gambarnya sama makanannya ngeri. Lampu. Oh iyo. Mati. Sabar, sabar. Aduh, bawa telpon ke situ. Sabar, maitua telpon, maitua. Halo, Bos. Malam. Datang saja. Datang saja. Oh, Dirman, Dirman. 246. 246. Bisa. Orang ada kapan masuk ya? 10, 9. Hah? Hah? SMS dibalas, balas telepon. Oh, iyo. Bilang, "Bos, ada bikin apa, Bos?" Ose bilang mo olahraga, tobat baku pala. Padahal beta bilang iyo, di mulu saja, kalo di bawah kan seng. 10-11. Kerja sama. Terlalu banyak uang itu. Kodim. Kodim banyak. Dia bukannya di Kodim. Kodam. Lagi itu kalau datang pertandingan. Iya. Kapolda. Sembunyi lai. Jadi kalo itu langsung masa dia bilang bagitu, "Mas, kalo yang malam-malam, barang katong kan tipe kan sama." Jadi, maksudnya, dia deng Ijal katanya tipe permainan sama. Sama apanya ya? Beta bilang, "Maksudnya kamu sama apa? Maksudnya tembak sa seng kuat." Beta bilang, "Jang marah, dolo kan beta baru teman, beta dulu kan undang kamu, kamu kasi katong gampang." Seng bisa lai, kan. Hari Minggu main lai? Hah? Hari Minggu main lai? Main. Main lawan sapa lai? Lawan Mat. Dodi lai? Penasaran Dodi? Ah, lawan Dodi. Dia seng mulai batembak. Dia deng siapa? Kalo seng, Pa John, John, John. Beta bilang kalo seng gaya main bagitu tuh, bisa lai. Kalo Lah, masih deng siapa? Beta deng Abang Iwan. Ya Allah. Cilaka. Bukan cilaka lai, pica-pica katong. Hancur. Hancur. 17-16. Berarti Dodi ini lai. Jadi apa? Gantian aja lai. Ah, seng. Seng barang ini. 18-17. Mati. Iya. Mas, dari atas barang? Seng? Dari atas? Hah? Kawin kapa? Ah, masih SMA. 22 sama. Awas. 23-22. Mama aku. Hancur. Bagus. Ya. 25-24. Sama lagi. 25-25. Hah? Keras. 26-25. Tahan, tahan. 27-25. 26-27. Iya. Itu tuh ada bola banya-banya tuh. Ini nih, bola di muka-muka tuh. Pake saja. Pake saja. Satu kali main sa sudah 70.000. Di konter tuh, bola ini kan 70.000. Dia bilang, satu barang sih menang 70.000. Ya. Tahan dong tembakan. Masa BPJS kalah? Barang mulai ini apa tembak itu. Tembak! Tangan seng talapas. Tangan mo talapas apa? Ya. Mamati e. Iya. 29. 28. Maju. 30. Weh, talalu melamun ini, ada tiket 21 ini, pi nonton dulu. Mati ose. Mati. 32. Ya, tenga-tenga lai. 33. Out. 34. Cuma kaki paling sempurna masih footworknya. Ah, su ada. Su ada. 29. Pemain tukang melamun su datang. Mo maeng ka mo melamun? Mati. Itu ada bada di situ banya e. Bada. Aduh. 35, 29. Pake bola banya-banya jua seng papa. Katong kan tinggal kas suara pajuang saja. 37, 29. 38. Astaga. Ah, telepon dolo. Santai saja kalau. Ada di mana? Siap. Siap. Halo, assalamualaikum, Mas. Ya ampun. Terus sampai telepon-telepon kasar. Nana. Hah? Au.